Sebelum kita mulai, jangan lupa klik subscribe, bunyikan tanda notifikasi, dan like video ini, agar saya lebih semangat membuat video-video berikutnya. Iya, itu tellu. Haram lo rogi, ngèdhi rezeki. Ayo, ayo, mana foto, ayo. Agaya, ayo. Iya. Oh. Aduh. Kapan? Gini lah. Iya, iya. Cul. Mari kerap lagi, Bro. Mari ke tren lagi, Bro. Mari. Tunggu. Cek nyatan sih, Bro. Betul. Habis. Aja. Ada. Seminggu tiga kali ya. Ada kenapa? Kabar. Yud. Iya, yuk. To point. Tuh, tiya', roh. Kèng kennèng malolo bi' man. Aduh, ta' nyalana. Engko' tok bi' kan di, bi' singana. Berkah, rè. Iya, aku tahu. Duh. Tekung kok ngambek. Tadi tarik kamera. Pak, mak, gila kan, Rè? Kandidat. Kandidat. Dol. Dol. Siapa lah, Bu, lah? Calis. Col. Wuh. Manembat, wah, pas tengok ini. Jenderal, jenderal. Sawer, jeh. Berapa, Man? Bau. Bau. Sing ini udah. Ngoceng mungkin kok. Mayor dah ono yo. Mayor, bâdâ. Ada di narakol aja di jenggo. Ada variasi-variasi. Orèng kan baru sekolah, sepeda apa? Beda ya, Bang. Makan, makan. Hei. 13, 6. Tadi. Awas. Ah, ini, Bi. Adhâk, adhâk dari nada. Oh, dua. Yap. Bisa, Ki. Ayo, Mak. 90. Hah? 90. Andi tetep.